Amɛyeɔ Hɔmɔwɔ afi kɛkaiɔ blema sane. Amɛkɛkaiɔ be ni hɔmɔ wulu ko te shi, ni amɛkɛ yaafo, sɔlemɔ kɛ faikpamɔ tee Yehowa hiɛ, ni Nuŋtsɔ bo amɛ toi, ni eha niyenii babu, ni eha ŋwɛi kɛ shikpɔŋ kooloi fɛɛ na nii amɛye. Enɛ hewɔ daa afi lɛ ayeɔ Hɔmɔwɔ nɛɛ kɛwaa hɔmɔ yi, ni akɛdaa Tsɛ Ofe lɛ shi akɛ edromɔ kɛ mɔbɔnalɛ naa eha hɔmɔ ni ye amɛ sɛɛ fo. Yɛ Gamɛi Hɔmɔwɔ afiyeli mli lɛ atoɔ naa, ni daa afi kɛ Ga Mashi yeɔ Hɔmɔwɔ, amɛhaa Osumɛi gbii 10 ni amɛkɛyeɔ amɛnɔ Jufɔ. Afi nɛɛ Osumɛi Hɔmɔwɔ yeli lɛ hiɛ yatsake fioo. Jɛ Osu Maŋtsɛ Nii Okwei Kinkaŋ Dɔwoo naa ni etee hiimeji lɛ abɔɔ mli lɛ hewɔ. Enɛ hewɔ yɛ Osu lɛ ashwaaa nii hoo, tamɔ afeɔ daa afi lɛ. Ashwa yɛ weku shiai shiai amli ni ji shiai wuji lɛ. Ni ashwa yɛ akutso fioo komɛi amli, ejaakɛ amɛye odɔŋ. Nibii ni Osumɛi komɛi wie yɛ Hɔmɔwɔ afiyeli lɛ he nɛ. Weku fɛɛ, kɛ Osumɛi fɛɛ, afi oo afi. Afi aya ni eba nina. Ba ni eba nina. Maji fɛɛ ba gbla ba shi. Alo kutu aka fɔ. Afi aya ni eba nina. Ede eba nina wɔ, ni wɔta shi, ni wɔta shi nakai. Shi eya ni eba nina wɔ, ni wɔfiji eklɛ, wɔgboji elɛ shi. Ni omanye jurɔ abafee wɔnɔ kɛ shia nɛɛ fɛɛ. Ekomefeemɔ wɔtaoɔ yɛ Osu. Wɔtaoɔ ekome, hinti hinti aje wɔteŋ. Miji miji aje wɔteŋ. Ni wɔkɛ ekomefeemɔ atswa Osu ama shi. Tswa loo omanye. Bianɛ nɛɛ ekomefeemɔ sɛɛ ji nɔ ni wɔ fɛɛ wɔnyiɛ. Ni wɔhiɛ dɔ yɛ he waa. Kɛ nyɛbaana yɛ maŋ mli lɛ, nyɛnaa akɛ gidigidi feemɔ ko bɛ. Dabi. Mɔ fɛɛ mɔ ehe ekomefeemɔ ewo mli akɛ shi no ji gbɛ ni ja ni esa ni wɔnyiɛ nɔ. Wɔbaanyiɛ nakai gbɛ sɛɛ, ni wɔbaabɔ mɔdɛŋ akɛ shi wɔnɔ fɛɛ nɔ ni wɔshweɔ, ebaaba, ebaashwie wɔ fɛɛ wɔhiɛ. Oo, afi, afi aya ni eba nina wɔ. Wɔsɛɛ afi benɛ nɛɛ, wɔhi shi, kɛ abi wɔ shi lɛ wɔye, wɔfee momomo, kpaanyɔ aba nina wɔ. Ni wɔye gbi, ni wɔye gbi ona. Obonu TV shi jogbaŋŋ akɛ afi etee aahu, afi eba nina wɔ ekoŋŋ. Ni ŋmɛnɛ amɛna hegbɛ kɛbote Nii Shika Sɔsɔ We nɛɛ. Shidaa ni ji klɛŋklɛŋ wɔkɛbaaha Kristo, ni eha nyɛ fɛɛ hewalɛ kɛ nyamɔ bɔ ni afee ni daa afi lɛ nyɛba, wala pɛ wɔfoɔ, ekomefeemɔ, koni gbele gbele kɛ nibii lɛ fɛɛ esa afo, kɛ abaagbo shi bɔ ni eyaa lɛ ehiii hewɔ. Wɔmiibi wala, wɔmiibi wala, nyɛyiwaladɔŋŋ Obonu TV. Shɛɛ wiemɔ ni Nii Nortey Adumua ni eji Osu Osiahene lɛ kɛfɔ jara mli nɛ. Manya wɔ Osu maŋ muu fɛɛ kɛ Ga maŋ muu fɛɛ, ni maha wɔmaŋbii fɛɛ afi oo afi kɛ omanye. Mishɛɛ wiemɔ ko ji akɛ, wɔ diɛŋtsɛ wɔna akɛ, kwɛ be ko ni ewo lɛ kɛ obɔ Osu lɛ, obaana akɛ afi nɛɛ benɛ nɛɛ, aya ni aba ni naagbai kɛ nii. Shi wɔbaada Nuŋtsɔ shi, wɔbaada wɔtsɛmɛi ashi akɛ ekomefeemɔ ni wɔkɔ wɔfɔ wɔhiɛ, eye emuu, ni wɔna akɛ fiofio lɛ, wɔya hiɛ. Wɔbaakpa maŋbii fai ni amɛkɛ jaase kɛ maŋ onukpai fɛɛ afee ekome, koni nɛkɛ ekomefeemɔ ni wɔkɛfɔ wɔhiɛ nɛɛ, amɛya amɛbua wɔ. Ejaakɛ kɛ akɛɛ maŋtsɛ aba, kɛ akɛɛ maŋ onukpa aba, bɛ maŋbii lɛ, nyɛ nyɛfeɔ maŋ onukpa lɛ, kɛ nyɛ maŋbii lɛ nyɛbɛ, bɛ maŋ onukpa ko bɛ. No hewɔ nakai nɔŋŋ kɛji naagba yɛ maŋ mli, ni wɔbaakane be lɛ kɛyashɛ wɔsɛɛ afi lɛ. No mli lɛ, mɛi ni bɛ nitsumɔ, wɔblantai ni amɛbɛ nitsumɔ, amɛna nitsumɔ. No mli lɛ, wɔkpaa ni wɔgbala hu ebashwie wɔhiɛ. Osu lɛ ekpɛ, Osu lɛ ekɔ emama kpakpa ebu, ni ebaaha ni jɔɔjɔɔ ni sa afee wɔ fɛɛ wɔ. Kɛkɛ agbɛnɛ, jɔɔmɔ ni sa ebajɔɔ wɔ fɛɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Osumɛi agbɛkpamɔ ji, beni wɔsɛɛ afi baashɛ, amɛna Osu maŋtsɛ ni baakpɛ maŋ ekome kɛha nɔyaa.